Vengo de las montañas donde floreció la arena y llovió el delirio, de la novena ola blanca y su designio inmenso. Vengo, desvestido e ileso, montado entre las alas de la abeja que no debe volar. Soy la chispa perentoria y fría, el manjar marino en viernes, la que unta sus manos de pena ante la pasión tendida. Soy tablilla y bronce, acertijo en la frente, plaga y neustán. Soy el ave fría que despista la verdad y la protege de las ruinas. Soy los jirones y la blanca mandíbula del perro sin hambre, secuaz del demonio. Soy el espacio que esconde, la luz que confunde, el corzo distante e imposible. No soy rey. He visto con mis ojos hierbas mágicas mezclarse. Fui testigo y receptor del tesoro laborioso del caldero antes del año y del día vacío que suspiran las cosechas. He visto con mis ojos a la humana, la lebrel, la comadreja y el halcón, para echarme de frente al mar tal como veis, presa de príncipes y bardos, pero no del perfume del tiempo. Y ya vengo para dar nombre a las cosas. Vengo para nombrar y palpar el aire, nombrar y comer la tierra, nombrar y enhebrar el fuego, nombrar y acunar el agua. Vengo a aceptar la noche, entender el día, eclipsar el miedo, inquirir la lluvia, por todos vosotros, en todos vosotros, a todos vosotros. Tengo en la palma derecha el endrino y en él 7 estrellas. Crisol de la fe son los pies con que ando. A ciegas me ves. Tengo aquello que nadie podrá poseer. Anubis es juicio y clamor, mi madre es Rea, Yodín mi anterior y mi eterna balanza, la fe. Y no domestico al hombre, no lo rescato. Que cada uno atienda a su destino y cuide o cace a los cuervos. Herid a la cigüeña y si podéis, jactaos. Herid los manantiales en insania, el regazo de los árboles, el cántico vidrioso y si podéis, jactaos. Herid vuestra carne y vuestra Arcadia, herid la comisura de la sierpe y el uróporos encinto, herid con peroratas el discurso de la madre y refugiad vuestra insolencia y si podéis, jactaos. Sois presa y cebo de vosotros mismos. Yo no puedo declinar el flujo de Atenea por defender a Albina a viva voz y obviar la cima de los truenos. No puedo más que renunciar a 99 manos a animales y acariciar con una sola la vendimia de sus cráteres deíficos. Debo arder en el filo del abismo y mostrar la trayectoria que Uriel y Enoc vieron en los ángeles ya oyendo las sirenas. Debo abatir las lágrimas inmensas y beber el vuelo, cegar el Dharma.